Halo pembaca PC Media, pada video kali ini saya ingin memberikan tutorial bagaimana mendownload dan menggunakan sound effect secara gratis di Adobe Soundboot. Oke, untuk mendownload sound effect, Anda bisa pilih Window, lalu Resource Central. Tunggu hingga online, kemudian Anda bisa tarik untuk lebih jelasnya. Kemudian Anda pilih Table Sound Effect. Di sini Anda bisa memilih kategorinya. Kita coba horor. Lalu pilih salah satu. Sebagai contoh, saya memilih Horror Body Drop. Kita download dulu. Di sini terlihat proses dan selesai. Untuk menggunakannya, Anda bisa langsung mendragnya ke timeline. Kita bisa tes. Nah, kira-kira seperti itu. Sound effect yang di-download berada di dokumen. Lalu di sini ada dua Adobe. Pilih yang kedua. Resource Central, Soundboot, lalu Sound Effect. Bisa dilihat di sini terdapat sound effect yang barusan kita download. Oke, untuk penggunaan sound effect ini, Anda bisa baca di Terms of Use atau Privacy Policy.